Hawu. Habe. Mayimake. Hey. Usaphila? Hawu Nkosi yami. Usaphila? Hey, uyabona ngabe ngimsisi. Ngabe ngikufakela umuthi wemaphela wafa. Wafa konoku kwaphela nje ngawo. Mhm. Mfana bhuti sesi. Hayi Skoni. Mara ngikutshelile ukuthi utawubuya itornado. Hawu. Yathi makunemusa. Sewungalahla mina anti wakho Nkosi yami nebakithi. Nini mhluphe kakhulu make nini? Nama kwakho. Hey. Look who's crying now. Hey mfana bhuti. Angithi lekhathi baba sebenza kaStemula bekunantombatane zodwa loya lowa le e, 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 ethula amahashi. Eh benifuna yena. Uqinisile sisi. Wena bowuthanda zodwa nama kwakho beningangifuni. Ngiyati angenti kahle, ngiyati emaphutha kuwentile Thaki. Hey kunguye zodwa this, kunguye zodwa that, eh? Ngoba make yena bekayinsanzane anganalutho, anganamaka, anganababe. Kude muna tommela. Ngiyaxolisa mfana bhuti. Livili lento uyagicila. Phi! Sathane, fani. Mase kulahlwa kini ke, nase kulahla kini ke. Sakasile. Thakasile, mina ngingeni uyamcosha awumcoshi vele ngigciniwe nguye. Ngifuni futhi nalendlini yami. Hey, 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 hey. Hey hleka mbala mlambo. Namhla ulele sitting room. Ngiyakutshela girl, ulele sitting room. Either way uyolela ngaphandle netinkukhu. Hayi la, hayi la, hayi endlini yami. Ngiyakutshela. Ngibuyile mina ethakasile kayi-one. Ngamane olale ehhokweni letinkukhu. Ah. Nkosi yami Lambo. Cha. Ukhohliwe wena ukuthi nguwe lo wathe mina ngiloye bhuti wakho ngemdlisile. Ngiyacela Shem Lambo, khulumele nemfana. Yemkhula mina. Ngikuncengele mina. Hayi khona thanda uyadlala. Phela mina ngingumakwathakasile mina. Lo lombone mina aceleni kwakho. Eh. Semina ngincenge ethakasile for wena.